Surma 1C achukthaio Tipra Mothani wngwi batainai Baburam Saptamino vote rwui kwplai khainani sanmung bai tini Surmani Mohadeb Bazaro kaisa rally songchajakha. Tini o rally o phai manjak phaikha TTAADC ni CEM eba samung charephang adong okra mwchang Purno Chandra Jamatia, akon songno khobwi MDC Debojit Tripura tei YTF ni Working President Hollywood Chakma akon songno twiwi Durga Chomoni RD Block ni kwcham Chairman Kumar Halam akon song. Joto phaimanjak phainai chini bwskango press media rokno, electronic media. Chwng tini Mahadev Bazaro rally khailaikha. Chini phainai 23 tarikni batainai Tipra Mothani wngwi Baburam Satnamino chwng kwplai khainani bagwi. Tini chwng thangnai 2018 ni election o chini Tiprani joto lukurokno je tatal sawi kwplai wngwi BJP IPFT sorkar phaimani yagulo chini pahar oncholo, chini gram oncholo jebabe manjaknai tongmani, khaijaknai tongmani khaijakliya wngkha. Hani bagwino chini tabok nahormung 2022 ni uponirbachon 23 tarigo phai tongo. Aphuru jorao chini Surma amchaini je lukurokni problem, nini nungjaknai twi hoite suru khaiwi sikha bebosta, sastho bebosta belai hamya condition ni bagwi chwng chini Baburam Satnami 10,323 ni khoroksa master tongmani sikhito bekti. Bo o amchaini lukurokni wngwi kok sanai, samung khainai je oroni problem rok tongmani no bo chini Tipra Mothani protinidhi wngwi tei o amchaini lukurokni protinidhi wngwi bo Bidhan Sabha o thangwi kok sainai. Kok saiwi bo samung khainai, chwng asa khaiwi chini bubagrani netrite je karjagwi tongmani chini odhikar, chini manthai je maya wngwi tongmani bo chwng manai. O jaga sathai kwlaio chwng chini Surma amchaio school kaham nango, a jagao subject teacher kwrwi, bono chwng subject teacher ma rwnai hai hwnwi chwng samani ortho omo haiya je Agartala ni je master kaham rokno thung tobowi o jaga rok phaidi hai hwnwi hwnmani ya. Chwng naio chini amchaio bo master kaham rok phaidi, subject teacher rok phaidi, omo se chwng naio. Baksa chini Tipra Mothano communal hwnwi allegation khaio. Chwng borokno sanani muchungo, chwng communal ya. Chini sak ham nogo chwraini doctor kaham kwrwi. Chini sak ham nogo bo nini Maharani amchai wngthung, Surmani joto amchaio sak hamni bebosta belai haiya. Chini chwrairokno nairwnani hinkhe a jagao nwng pediatric doctor tobonani bagwi chwng demand khaikha, mane chwng hai hoya je Agartala ni nini IGM hospital ni doctor kaham kaham no thung oro toi phairok phaidi, aroni hospital bondo khairok phaidi, hai hwnwi hoya. Chwng chini odhikar ni bagwi se chwng lorai khaio. Chini Tiprasa wngthung, nini Muslim wngthung, je oro bonchito, susito tongnai joto somaj ni lukurokni bonchito wngmani no chwng equally samung khaidi, odhikar kiphilwi rwdi, o kok se sao. Tini hani bang sanani muchungo je communal hwnwi chwngno allegation khainai rokno. Chini kami amchaio tabok phano 70-75 bochor National Party ni protinidhi thango, especially Surmani amchaini 70-75 bochor CPM wngthung, Congress wngthung, BJP wngthung, bebak protinidhi chwng rohorkha. Phiyaba jatiyo dol rok chini kami amchaini somosya no somadhan khainani bagwi borokni mansikota kwrwi, borokni uansukmung kwrwi, borok je chini oro problem wng tongmano borok siya. Hani bagwi chwng nijeni elakani borok, Baburam Satnami hai kaisa borok, sotso borok, sikhito borok, bono chwng tisawi rohor mankha hinkhe o amchaini lukurokni odhikarni bagwi kok sajaknai. O oro jagao lama hamya, twini bebosta kwrwi rokno bo bebosta khainani bagwi bo saktharnai. Omo hai borokno chwng tobokha je bikhra bo buchinai jat. Bikhra bahai bo chwng kwbangma neta rokno nukha, bikhra buchiya. Je bikhra buchiyani bagwi, bikhrani somosyano buchiyani bagwi borokni bikhrano bikhrano tongrwnani naio. Hani bang chini appeal, chini koimung chwng tongo je omo hai buchijak borokno chwng Bidhan Sabha hai jagao protinidhi hisabe lukurok je chini Tipra Mothani Maharaj bai chongwi rohorjak khoroksa protinidhino nirok rohoi rwma hwnkhe obo lukurokni bagwi benefit wngnai. Omo se chwng sao. Tini chwng nukha o kami amchaio jaga jaga guriwi nogo nogo thangwi chwng nukha. O amchaini lukurok jotono tabok chini Tipra Mothani candidate no vote rwnai hwnwi respond khaiwi, react khaiwi, borok jotono chajago. Tani hinkhe borok thangnai 2018 ni simi BJP IPFT sorkar miss call rokhe chakri manai, nini nogo nogo chakri rwnai, bosoro 50,000 chakri rwnai, rega 340 taka rwnai homa rok bebak dalar. Tabuk bo phaiphiyonai tini chini Surma amchaio bo BJP ni tabor tabor neta, central ni leader, central ni minister porjonto phaiwi campaign khai phaiwi. Borok tei waisa haini hai o amchaini lukurokno phundoknani bagwi, phemloknani bagwi phai tongo. Ang lukurokno sanani muchungo, chwng tei ta phemlokjak sidi. Tini vote ni jorao hinkhe chwngno cha rwnai, kha rwnai, nung rwnai, project kaham rwnai hwnwi gose phainai, bebak gose phainai. Phiyaba vote paimani yagulo hinkhe borok pogwi thangnai. Hani bagwi chwng sanani muchungo o amchaini lukurokno koinani muchungo je borokni tatal samani, borok chwngno phemlokmani no chwng tabok buchi kha hwnwi lukurok bo sao. Hinkhe phainai salo chini 23 ni Surma, 23 tarik ni je Bidhan Sabha uponirbachon wngnai, a jaga 46 Surma ni assembly o chini Tipra Motha kwplai wngnai. Omo chwng 100% confident, chwng khna kha, buchi kha, lukurokni reaction chwng ma kha. Belai khe hambai.